Cette famille a aimé Jésus. Mais les épreuves ont brisé leur foi. 2 cœurs se sont éloignés. Le doute a pris la place de l'espérance. Mais une seule est restée debout. Une seule a continué à croire. Et parfois, il suffit d'une foi pour sauver toute une famille non choisie. Jemilha, Grace et Ézéchiel. Seigneur Tout-Puissant, je viens, devant toi, le cœur brisé mais rempli d'espérance. Regarde ma famille, perdue, blessée, éloignée de ta présence. Même s'ils ne t'appellent pas, moi je crie vers toi pour eux. Prends mes larmes, transforme-les en semences de salut. S'il faut que je traverse la douleur, donne-moi la force de tenir. Sauve-les Seigneur, et que ta lumière chasse toutes les ténèbres. Si Dieu existait vraiment, ma vie ne serait pas comme ça. Je n'aurais pas autant pleuré seul, dans cette maison. Je n'aurais pas prié pour rien, pendant des années. On m'a dit d'avoir la foi, j'ai eu la foi. On m'a dit d'attendre, j'ai attendu. Et pourtant je suis toujours brisé. Grâce, je sais que tu souffres, je le vois. Mais ta douleur ne veut pas dire que Dieu n'est pas là. Parfois, la vie frappe plus fort que notre compréhension. Je n'ai pas toutes les réponses, mais je t'écoute. Ne rejette pas Dieu dans ta colère. Il peut supporter tes cris. Non, Myriam, tu ne comprends pas. Tu parles comme quelqu'un qui n'a jamais tout perdu. Moi j'ai cru, j'ai espéré, j'ai obéi. Et qu'est-ce que j'ai reçu en retour? Des trahisons, des humiliations, des nuits sans sommeil. Si Dieu voyait, il aurait arrêté ça. Je ne dis pas que ce que tu vis est juste. Je dis seulement que Dieu n'est pas ton ennemi. La vie est parfois injuste, même pour les croyants. Regarde autour de toi, personne n'est épargné. La foi ne nous protège pas de tout. Elle nous aide à ne pas mourir à l'intérieur. Moi je me sens déjà morte, à l'intérieur. Je me réveille chaque matin sans envie. Je souris devant les gens, pour ne pas expliquer. Mais quand je suis seul, je m'effondre. Je parle à Dieu et j'ai l'impression de parler au vide. Je suis fatigué de croire pour rien. Le silence de Dieu n'est pas toujours un abandon. Il y a des saisons où il écoute plus qu'il ne parle. Ta douleur n'annule pas son amour. Même Jésus a crié sur la croix. Tu as le droit d'être fatigué. Mais ne ferme pas complètement ton cœur. Tout le monde me dit d'être forte. Personne ne me demande si j'en ai encore la force. On me parle de patience alors que je suffoque. On me parle de foi alors que je doute. Je n'ai plus envie de faire semblant. Je veux juste que ces douleurs s'arrêtent. Je n'attends pas que tu fasses semblant. Je veux juste que tu survives à cette tempête. Tu n'as pas besoin de réponse aujourd'hui. Tu as juste besoin de respirer encore un peu. Dieu n'est pas choqué par ta colère. Il préfère ta vérité à un faux sourire. Je me sens fatiguée, Déborah, pas dans mon corps mais dans mon âme. J'ai l'impression de porter une croix, qui ne m'appartient pas seulement. Je prie tous les jours et pourtant, rien ne change autour de moi. Parfois, je me demande si Dieu m'entend vraiment. Je souris devant les autres, mais à l'intérieur je pleure. Aimer sa famille quand elle se détruit, c'est une grande douleur. Je comprends ta fatigue, jamais là, et Dieu la voit aussi. Ce que tu portes, n'est pas invisible dans le monde spirituel. Il y a des combats qui durent longtemps, parce qu'ils sont profonds. Ton silence et tes larmes parlent plus fort que des cris. Dieu ne t'a pas oublié, il te prépare. Les intercesseurs souffrent souvent, avant de voir la victoire. Parfois, je me demande si je fais assez pour eux. Je me demande si mes prières ne sont pas trop faibles. Je vois ma sœur s'éloigner et mon frère se fermer. Et moi je reste là, entre l'espoir et le découragement. Je n'ai pas le droit de baisser les bras, mais j'en ai envie. Je veux rester fidèle, mais la solitude me pèse. Tu n'es pas faible, tu es humaine, et c'est différent. Même Jésus a pleuré devant la douleur des autres. Tu n'as pas été appelé à sauver, mais à intercéder. Le salut appartient à Dieu, pas à toi. Ton rôle est d'aimer, de prier et de tenir ferme. Le reste,
Dieu s'en charge au moment parfait. Il y a des nuits où, je parle à Dieu sans dire un mot. Je reste là, assise, avec mes pensées qui tournent. Je lui demande pourquoi moi, pourquoi cette famille. Je me demande si, ma foi est assez forte. Je sens parfois un poids sur ma poitrine. Comme si, mon cœur allait se briser en silence. Ces silences sont aussi des prières, jamais là. Dieu entend ce que les mots ne peuvent pas exprimer. Ton cœur fatigué est encore entre ses mains. Ne confonds pas le retard avec le refus. Dieu travaille même quand tu ne vois rien. Et souvent, il agit dans l'ombre avant la lumière. J'ai peur pour ma sœur, surtout pour son avenir. Elle dit qu'elle ne croit plus, et ça me fait mal. Je la regarde s'enfoncer, sans pouvoir la retenir. Je veux la secouer, mais je sais que ce n'est pas la solution. Je ne veux pas la perdre, ni physiquement ni spirituellement. Je ne sais plus quoi faire. Continue d'être une présence, pas une pression. L'amour ouvre des portes que les reproches ferment. Ta constance est une semence, plantée, dans son cœur. Même si elle rejette Dieu aujourd'hui, elle se souviendra demain. Il y a des vérités, qui reviennent au moment de la tempête. Et Dieu sait, quand, parler, à chaque âme. Et s'il ne fait rien, Myriam? Et si tout ça ne change jamais? Si ma vie reste comme une punition? Je ne veux pas passer ma vie à attendre un miracle. Je ne veux pas espérer, pour être encore déçu. Je n'ai plus la force d'y croire. Personne ne te demande de croire parfaitement. Même un grain de foi suffit parfois. Ne décide pas aujourd'hui, de ce que sera demain. La douleur parle toujours, plus fort, que l'espérance. Mais elle n'a pas le dernier mot. Laisse au moins une porte entr'ouverte. Je me sens trahi par Dieu lui-même. Comme s'il m'avait promis quelque chose. Et qu'il ne l'avait jamais accompli. Je vois les autres avancer, moi je stagne. Je vois les autres sourire, moi je fais semblant. Je suis en colère, et j'en ai honte. Ta colère n'est pas une honte. C'est une réaction à une blessure profonde. Dieu connaît déjà ce que tu ressens. Tu ne lui apprends rien en criant. Il préfère que tu lui parles ainsi. Plutôt que de t'éloigner en silence. Je ne sais plus prier. Les mots ne sortent plus. Quand je ferme les yeux, je vois juste ma douleur. Je ne ressens plus rien de spirituel. Seulement un grand vide. Comme si Dieu était loin. Alors laisse les autres prier pour toi. Quand on n'a plus de mots, on emprunte ceux des autres. Tu n'es pas obligé d'être forte maintenant. Tu as le droit d'être porté. Même Dieu envoie des gens, quand on est à bout. Et aujourd'hui, je suis là. Je ne te promets rien. Je ne te promets pas de croire encore. Mais je te promets de ne pas fuir tout de suite. Je suis trop fatigué pour courir. Peut-être que je vais juste rester là. Et voir si quelque chose change. C'est suffisant pour aujourd'hui, grâce. Dieu travaille souvent quand on reste immobile. Ne force rien, ne décide rien. Un jour à la fois, une respiration à la fois. Même au milieu de ta révolte, il est là. Et ton histoire n'est pas terminée. Et mon frère? Il pense que Dieu est inutile. Il croit que sa force vient de son travail et de son intelligence. Il se moque parfois de ma foi, sans le dire clairement. Ça me fait mal mais, je ne réponds pas. Je prie pour qu'un jour, son cœur s'adoucisse. Je prie pour qu'il comprenne, avant de tomber trop bas. Dieu permet parfois la chute pour révéler la vérité. L'orgueil résiste, mais il ne gagne jamais contre Dieu. Ton frère apprendra, d'une manière ou d'une autre. Ne te réjouis pas de sa chute future, prépare-toi à l'accueillir. Tu seras là pour le relever quand il sera brisé. C'est aussi ça, ton appel. Est-ce que Dieu voit mes sacrifices, Déborah? Tout ce que j'ai renoncé pour rester fidèle. Les moments où j'ai choisi la prière plutôt que la fuite. Les larmes versées en cachette. J'ai parfois l'impression d'être oublié. Comme si mon tour n'arriverait jamais. Dieu n'oublie jamais ceux qui lui restent fidèles. Ton obéissance écrit une histoire que tu ne lis pas encore. Ce que tu vis aujourd'hui
Prépare ta paix de demain. Il y a des bénédictions qui naissent, dans la douleur. Ton tour viendra, mais avec maturité et profondeur. Dieu ne te presse pas, il te forme. Merci de m'écouter sans me juger. J'avais besoin de parler sans être forte. Parfois, être la femme de foi fatigue plus que tout. Mais parler avec toi, me redonne un peu d'air. Je sens mon cœur se calmer doucement. Je veux continuer, même fatiguée. Tu n'as pas besoin d'être forte tout le temps. Dieu est fort quand toi tu es faible. Repose ton cœur. Tu n'es pas seul dans ce combat. Le ciel marche avec toi, même lentement. Et la victoire viendra, je te le promets. Alors je vais continuer à prier. Même si je ne vois rien changer aujourd'hui. Je vais continuer à aimer sans condition. Je vais faire confiance, même dans l'attente. Je remets encore ma famille entre les mains de Dieu. Et je choisis l'espérance. C'est exactement ce que Dieu attend de toi. Pas la perfection, mais la fidélité. Marche un jour à la fois. Pleure quand il le faut. Prie quand tu en as la force. Et laisse Dieu écrire la fin. À l'église, tout le monde me respecte, tu sais. On me serre la main, on me sourit, on me fait confiance. On me demande même de prier parfois. Ils voient un homme droit, stable, exemplaire. Personne n'imagine ce que je fais en dehors de ces murs. Et parfois, ça me fait presque rire. Tu parles comme si c'était un jeu, Nathan. Tu sais très bien que ce genre de choses finit toujours par sortir. Tu ne peux pas porter deux vies éternellement. Un jour, l'un des deux visages va tomber. Et ce jour-là, la chute sera violente. Tu n'as pas peur de ça. La peur, je l'ai dépassée depuis longtemps. Quand on goûte au pouvoir et au contrôle, on s'habitue. À l'église, je suis quelqu'un. À la maison, je fais ce que je veux. Personne ne me questionne vraiment. Ils voient ce qu'ils veulent voir. Et ta femme dans tout ça? Tu crois qu'elle ne sent rien? Les femmes sentent quand quelque chose ne va pas. Même si elles se taisent, elles savent. Tu joues avec une personne brisée. Ce n'est pas sans conséquence. Grâce est trop fragile pour affronter la vérité. Elle a besoin de croire que je suis un homme bien. Ça la rassure, ça la tient debout. Si elle savait tout, elle s'effondrerait. Alors je me dis que je la protège. Même si je mens. Tu appelles ça protéger. Moi j'appelle ça manipuler. Tu choisis pour elle ce qu'elle doit savoir. Tu contrôles sa réalité. Et tu oses te regarder dans un miroir après ça. Tu te mens toi-même aussi. Ne fais pas comme si tu étais meilleur que moi. Chacun ses zones d'ombre. La différence, c'est que moi je réussis à les cacher. Je sais parler, je sais sourire. Je sais dire les bons versets au bon moment. C'est ça qui fait la différence. Les versets dans ta bouche sonnent creux. Parce que ton cœur n'y est pas. Tu joues un rôle, mais Dieu ne se laisse pas tromper. Même si les hommes applaudissent. Ce que tu sèmes, tu le récolteras. Toujours. J'ai un travail stable, Caleb, et un vrai avenir. Je me lève tôt, je travaille dur, je fais ce qu'il faut. Je ne dépends de personne pour avancer. Les prières ne paient pas les factures. Moi, je crois aux efforts, pas aux paroles. Je n'ai pas besoin d'aide spirituelle. Je respecte ton travail, Ézéchiel, vraiment. Mais l'effort seul ne protège pas le cœur. Tu construis beaucoup à l'extérieur. Mais à l'intérieur, tu es fatigué. Dieu ne te demande pas d'arrêter de travailler. Il te demande de ne pas marcher seul. Les gens utilisent Dieu comme excuse. Quand ils échouent, ils disent que c'est sa volonté. Quand ils réussissent, ils parlent de bénédiction. Moi, je préfère assumer mes choix. Si je tombe, ce sera de ma faute. Je n'ai pas besoin de religion pour avancer. La foi n'est pas une excuse à l'échec. C'est une force dans l'épreuve. Même les plus forts ont besoin d'un appui. Reconnaître ses limites n'est pas une faiblesse. C'est de l'humilité. Et l'humilité protège plus que l'orgueil. Tu sais ce que j'ai traversé.
Personne n'était là quand j'ai commencé. J'ai appris à compter sur moi-même. Si je lâche le contrôle, je perds tout. Dieu ou pas, la vie est dure. Et moi, j'ai appris à me battre. Se battre, oui, mais pas seul contre tout. Dieu ne t'enlève pas le contrôle. Il t'enlève le poids d'être seul. Tu portes plus que tu ne le montres. Un jour, ça craquera. Mieux vaut se confier avant de tomber. Je vois trop de croyants dépendants. Toujours à attendre un signe, un miracle. Moi, je crée mes opportunités. Je ne prie pas pour réussir. Je travaille pour réussir. Et ça me suffit. Créer des opportunités est une bonne chose. Mais qui te donne la force de continuer? Qui te garde en vie chaque matin? Qui te relève quand tout s'écroule? Dieu n'est pas contre ton ambition. Il veut juste être à la source. Tu parles comme un prédicateur maintenant. Relax, je gère la situation. J'ai toujours géré. Personne ne m'a jamais confronté directement. Et tant que c'est le cas, je continue. Je ne vois pas pourquoi j'arrêterai. Parce que plus tu montes haut, plus la chute fait mal. Parce que vivre dans le mensonge fatigue l'âme. Tu fais semblant d'être fort, mais tu es tendu. Tu surveilles chaque mot, chaque geste. Ce n'est pas une vie. C'est une prison dorée. Peut-être. Mais c'est une prison confortable. J'ai le respect, l'image, l'autorité. Les gens m'écoutent. Ils me font confiance. Et ça, j'y tiens. Jusqu'au jour où tout s'écroulera. Et ce jour-là, tu seras seul. Les applaudissements deviendront des accusations. Les sourires se transformeront en jugement. Et ta femme sera la plus blessée. Tu ne pourras pas dire que tu ne savais pas. Parfois, la nuit, je pense à tout ça. Mais je repousse ces pensées. Je me dis que demain sera comme hier. Que rien ne changera. Que j'ai le contrôle. Même si au fond, quelque chose me dérange. C'est ta conscience qui parle. Elle n'est pas encore morte. Écoute-la tant qu'il est temps. Parce qu'un jour, elle se taira. Et quand Dieu parlera à ta place, tu n'aimeras pas sa voix. Je ne suis pas prêt à changer. Changer, c'est perdre trop de choses. Je préfère gérer le risque. Continuer à marcher sur le fil. Jusqu'à quand, je ne sais pas. Mais pour l'instant, je continue. Alors souviens-toi de cette conversation. Quand tout sera révélé. Quand les masques tomberont. Quand tu chercheras quelqu'un pour te comprendre. Je t'aurai prévenu. Et Dieu aussi. Je n'ai pas le temps pour ces discussions. La foi ralentit les gens. Moi, je veux avancer vite. Je veux réussir pendant que je suis jeune. Plus tard, peut-être, je penserai à Dieu. Quand j'aurai le temps. Le plus dangereux, c'est de croire qu'on a le temps. Personne ne maîtrise demain. On ne choisit pas quand la vie s'arrête. Dieu n'est pas une option de fin de parcours. Il est un fondement. Sans fondement, tout s'écroule. Tu parles comme si j'étais perdu. Je suis lucide, pas aveugle. Je sais ce que je fais. Je vois les risques, je les accepte. Je n'ai pas besoin compris pour moi. Je vais très bien. Dire je vais bien n'efface pas le vide. Je ne te juge pas. Je m'inquiète pour toi. Parce que je te connais. Tu caches ta fatigue derrière ta force. Et Dieu voit au-delà de tes mots. Ma sœur prie assez pour tout le monde. Ça équilibre, non. Qu'elle prie si ça la rassure. Moi, je fais ma part ici-bas. Chacun son rôle. Et le mien n'inclut pas la foi. La foi ne se délègue pas. Personne ne peut croire à ta place. Ta sœur t'aime, mais elle ne peut pas te sauver. Dieu t'attend personnellement. Pas à travers quelqu'un d'autre. Mais directement, cœur à cœur. On verra bien ce que l'avenir me réserve. Si un jour j'ai besoin de Dieu, je le chercherai. Pour l'instant, je n'en ressens pas le besoin. Je suis debout, stable, confiant. Je contrôle ma vie. Et ça me suffit. Je prierai pour toi malgré tout.
même si tu dis ne pas en avoir besoin. Parce que l'amour n'attend pas la permission. Quand tu tomberas, je serai là. Et Dieu aussi. Même quand l'orgueil refuse de l'admettre. Jamais là, je ne suis pas venu par hasard aujourd'hui. Toute la nuit, ton nom revenait dans mes pensées. Il y a des moments où Dieu insiste. Il ne crie pas, mais il appuie sur le cœur. Ce que je vais te dire n'est pas léger. Mais c'est nécessaire. Quand tu parles ainsi, Ruth, mon cœur tremble. Je sens déjà que ce ne sera pas facile à entendre. Mais je préfère la vérité au confort. J'ai appris à écouter, même quand ça fait mal. Parle-moi sans peur. Je suis prête à recevoir. Ce que Dieu va révéler va faire mal. Pas un mal pour détruire, mais pour ouvrir les yeux. Il y aura des larmes, des silences, des incompréhensions. Certains te regarderont différemment. Tu te demanderas si ça valait la peine. Mais des âmes seront sauvées. Sauver des âmes a toujours été ma prière. Même si je dois payer le prix. Mais entendre parler de révélation me fait peur. J'ai peur de perdre des relations. J'ai peur de blesser ceux que j'aime. Je ne veux pas être l'instrument de la division. La vérité divise avant de rassembler. La lumière dérange avant de guérir. Dieu ne révèle jamais pour humilier. Il révèle pour libérer. Ceux qui refusent la vérité souffrent plus longtemps. Mais ceux qui l'acceptent sont restaurés. Et si ma famille me rejette? Si on me traite de traîtresse? Si on dit que je me prends pour Dieu? Je ne suis qu'une femme fatiguée. Je ne cherche pas à exposer. Je cherche la paix. La paix sans vérité est une illusion. Dieu t'a choisi parce que ton cœur est pur. Tu n'as pas demandé ce rôle. Mais il te fait confiance. Tu ne parleras pas avec colère. Tu parleras avec amour. Je me sens petite face à une telle responsabilité. Je doute de ma capacité à tenir debout. J'ai peur de craquer sous le poids. Je prie, mais je tremble. Je veux obéir, pas me perdre. J'ai besoin de la force de Dieu. Nathan, je dois te raconter quelque chose. Cette nuit, j'ai fait un rêve qui m'a glacé. Je me réveillais en sueur, le cœur battant. Je n'arrive pas à l'oublier. C'était si réel que j'en tremble encore. J'ai peur de ce que ça signifie. Un rêve n'est qu'un rêve, Grâce. Tu stresses trop ces derniers temps. Ton esprit te joue des tours. Rien de ce que tu rêves n'est réel. Tu devrais te rendormir tranquille. Ne cherchez pas des signes partout. Dans le rêve, je tombais dans un puits. Un puits très profond, sans fond visible. Plus je tombais, plus j'appelais ton nom. Ma voix résonnait, mais personne ne répondait. Je tendais les mains vers le haut. Et toi, tu t'éloignais. Pourquoi tu me vois toujours comme celui qui part? Tu sais bien que je suis là. Tu dramatises beaucoup trop les choses. Ton imagination te fatigue. Ce rêve ne parle pas de moi. Il parle juste de tes peurs. Mais ce n'était pas juste une peur. Je te voyais clairement me tourner le dos. Tu marchais sans regarder en arrière. Comme si ma chute ne te concernait pas. Je criais, mais tu continuais d'avancer. Je me sentais abandonné. Tu sais que je travaille beaucoup. Je ne peux pas toujours être disponible. Ça ne veut pas dire que je t'abandonne. Tu interprètes mal les choses. Les rêves amplifient toujours tout. Ne mélange pas tout. Le plus effrayant, ce n'était pas la chute. C'était le silence pendant que je tombais. Personne pour me retenir. Personne pour me rassurer. Juste le vide et la peur. Et ton dos qui s'éloignait. Tu es trop sensible, Grâce. Tu ressens tout trop fort. Moi, je suis pragmatique. Je n'analyse pas ce genre de choses. Si je commence à écouter chaque rêve, je ne vivrai plus. Dieu ne donne jamais une mission, sans la grâce. Il fortifie ceux qui l'appellent. Tu ne marcheras pas seul. Même quand tu te sentiras abandonné. Le ciel sera avec toi. Et tes larmes auront un sens.
Est-ce que tout va s'effondrer? Est-ce que rien ne restera intact? Je redoute le chaos qui peut suivre. J'ai peur des conséquences. Mais je ne veux pas désobéir. Je veux rester dans la volonté de Dieu. Tout ce qui est bâti sur le mensonge tombera. Mais ce qui vient de Dieu restera. La chute n'est pas la fin. C'est souvent le début de la guérison. Ne retiens pas ce que Dieu veut exposer. Il sait pourquoi maintenant. Alors je dirai oui à Dieu. Même si mon cœur saigne. Même si je ne comprends pas tout. Je ferai confiance à sa sagesse. Je marcherai dans l'obéissance. Et je lui laisserai les résultats. C'est exactement ce qu'il attend de toi. Pas la force, mais la soumission. Pas la perfection, mais la fidélité. Quand tu douteras, souviens-toi de cette parole. La vérité fera mal. Mais elle sauvera des âmes. Merci de ne pas m'avoir caché la réalité. Merci de m'avoir parlé avec douceur. Je sens la peur, mais aussi une paix étrange. Comme si Dieu me préparait intérieurement. Je ne reculerai pas. Même si le chemin est étroit. Je prierai pour toi chaque jour. Quand tu n'auras plus de mots. Quand tu voudras abandonner. Dieu me rappellera de te soutenir. Et quand tout sera révélé, tu verras sa main. Alors que Dieu fasse ce qu'il doit faire. Je lui remets ma réputation. Je lui remets mes relations. Je lui remets ma famille. Qu'il soit glorifié, pas moi. Je lui fais confiance. Et Dieu honorera cette confiance. Même si le chemin passe par la douleur. La lumière viendra après l'ombre. Le silence après la tempête. Et beaucoup diront plus tard. Dieu était là depuis le début. Quand je me suis réveillé, j'ai pleuré. Pas à cause du rêve seulement. Mais parce que j'ai senti la même chose éveillée. Une distance entre nous. Comme si je tombais déjà. Et que tu ne le voyais pas. Tu exagères encore. On traverse juste une période normale. Tous les couples passent par là. Il n'y a pas de danger. Arrête de te faire peur toute seule. Tout va bien. Dis-moi juste une chose. Dans ce rêve, je te suppliais de rester. Est-ce que dans la vraie vie, tu m'entends encore? Ou est-ce que je parle dans le vide? Parfois, j'ai l'impression d'être seul. Même quand tu es là. Tu te poses trop de questions. Ça fatigue inutilement ton esprit. Moi, je fais ce que j'ai à faire. Je suis présent à ma manière. Tu dois me faire confiance. Sans chercher plus loin. Je voulais juste partager ce que j'ai ressenti. Je ne t'accuse de rien. Mais ce rêve m'a laissé fragile. J'avais besoin d'être rassuré. D'entendre que je ne tomberais pas seul. Que tu serais là. Tu te fais du mal toute seule. Je ne peux pas porter tes peurs. Tu dois apprendre à te calmer. À ne pas dépendre de moi émotionnellement. Ce rêve n'a aucune importance. Oublie-le. Alors je vais le garder pour moi. Comme beaucoup d'autres choses. Je vais faire comme si tout allait bien. Mais au fond de moi, quelque chose s'est fissuré. Ce rêve m'a montré une vérité que je n'ose pas dire. Et ça me fait encore plus peur. Tu réfléchis trop. Viens dormir maintenant. Demain sera un autre jour. Les rêves disparaissent avec le matin. La réalité, elle, continue. Et moi, je dois me lever tôt. Ézéchiel, je t'ai demandé de venir par respect pour toi. Je vois ton zèle, ton travail et ta détermination. Tu es un homme capable, personne ne le nie. Mais il y a une chose qui m'inquiète profondément. Quand Dieu est absent, le succès prend sa place. Et le succès sans Dieu devient une idole. Pasteur, je respecte votre parcours et votre foi. Mais je ne crois pas avoir remplacé Dieu par quoi que ce soit. Je travaille, c'est tout. Je ne fais rien de mal. Je construis ma vie avec mes propres mains. Où est le problème? Le problème n'est pas ton travail. C'est ce que ton cœur adore en silence. Quand tu parles de projet, jamais de Dieu. Quand tu tombes, tu te relèves seul. Quand tu réussis, tu te glorifies toi-même. C'est là que le danger commence. Je ne prie pas parce que je n'en ressens pas le besoin.
Dieu ne m'a jamais donné un emploi. Je l'ai cherché, trouvé, conservé. Je n'attends rien du ciel. Je vis dans la réalité. Pas dans les sermons. La réalité sans Dieu est fragile. Tout peut s'écrouler en un instant. Ce que tu crois solide peut disparaître demain. Dieu n'est pas un concurrent à ton effort. Il est la fondation invisible. Sans fondation, la maison tombe. Vous parlez comme si j'étais en danger. Je vais bien, sincèrement. Je suis en paix avec mes choix. Je ne ressens aucun vide. Je n'ai pas besoin de plus. Je contrôle ma trajectoire. L'illusion du contrôle est la plus dangereuse. Beaucoup croient maîtriser leur vie. Jusqu'au jour où tout leur échappe. Dieu ne force personne. Il avertit par amour. Et aujourd'hui, je t'avertis. Je n'aime pas qu'on me fasse peur avec Dieu. La foi ne devrait pas être une menace. Si Dieu existe, il comprendra mes choix. Je ne suis pas un mauvais homme. Je fais de mon mieux. Ça devrait suffire. Nathan, assieds-toi, nous devons parler maintenant. Je n'élèverai pas la voix, mais je ne reculerai pas. Ce que j'ai découvert est trop grave pour être ignoré. Je n'ai pas cherché à fouiller, la vérité est venue à moi. J'aurais préféré me tromper. Mais je sais ce que tu fais. Je ne vois pas de quoi tu parles, Jamela. Tu arrives avec des accusations sans fondement. Tu devrais faire attention à ce que tu dis. Tu sais que tu peux briser une famille avec des paroles. Si tu es fatigué, repose-toi. Ne projette pas tes peurs sur moi. Ne me prends pas pour une naïve. J'ai vu les messages, les appels tardifs, les rendez-vous cachés. J'ai vu les relevés, les montants qui disparaissent. L'argent de grâce n'est pas le tien. Tu trompes ma sœur. Et tu la dépouilles en silence. Tu dépasses les limites. Ce sont des affaires de couple. Tu n'as rien à faire là-dedans. Les comptes sont plus compliqués que tu ne crois. Et les messages peuvent être interprétés. Tu imagines trop. Je ne parle pas avec imagination. Je parle avec preuve. Tu mens à l'église, tu mens à ta femme. Tu joues aux croyants pendant que tu détruis en secret. Chaque sourire que tu affiches est un masque. Et Dieu voit derrière. Dieu, Dieu, toujours Dieu. Tu te caches derrière la foi pour juger. Personne n'est parfait, pas même toi. Tu ferais mieux de regarder ta propre vie. Ce que je fais ne te concerne pas. Reste à ta place. Ma place est du côté de la vérité. Ma place est auprès de ma sœur. Tu utilises sa fragilité pour te servir. Tu profites de son amour et de sa confiance. Ce n'est pas une faiblesse chez elle. C'est une honte chez toi. Tu parles comme si tu étais sans faute. Grâce à ses manques aussi. Elle est fragile, instable, compliquée. Ce n'est pas facile de vivre avec elle. Tu ne connais pas tout. Tu ne connais rien. Dieu ne cherche pas des hommes parfaits. Il cherche des cœurs humbles. Faire de son mieux sans lui, c'est rester seul. Dieu veut marcher avec toi. Pas te juger. Mais te sauver de toi-même. Sauver de quoi exactement? Je ne suis pas perdu. Je sais où je vais. Je connais mes objectifs. Je ne me sens pas en danger. Pourquoi insister autant? Parce que j'ai vu trop d'hommes tomber. Pas à cause du péché visible. Mais à cause de l'orgueil silencieux. Le succès flatte, puis enferme. Et quand Dieu est exclu, il n'y a personne pour relever. Peut-être que je comprendrai plus tard. Aujourd'hui, je ne suis pas prêt. Je ne veux pas forcer une foi que je ne ressens pas. Je préfère être honnête. Vivre sans hypocrisie. Même sans Dieu. Dieu préfère ton honnêteté à ton indifférence. Mais ne ferme pas complètement la porte. Un jour, tu te souviendras de ces paroles. Pas comme une condamnation, mais comme une main tendue. Avant la chute. Je vous entends. Je ne promets rien. Je continue mon chemin comme je le sens. Si Dieu veut me parler, il saura où me trouver. Pour l'instant, je marche seul. Alors je prierai pour toi.
même si tu refuses mes prières. Parce que l'amour ne dépend pas de l'accord. Dieu ne t'a pas abandonné. Même si tu l'as mis de côté. Il attendra. Merci pour votre temps. Même si je ne partage pas votre vision. Je respecte votre sincérité. Je retourne à ma vie. À mes projets. À mon succès. Et moi, je resterai là. À veiller, à prier. Parce que quand le succès tombera, Dieu devra être le seul refuge. Souviens-toi de cette parole. Le succès sans Dieu devient une idole. Même si Grâce avait tous les défauts du monde. Rien ne justifie la trahison. Rien ne justifie le vol. Rien ne justifie le mensonge. Tu aurais pu parler, demander de l'aide. Tu as choisi le secret. Tu crois que je fais ça par plaisir. Tu crois que je ne porte rien. La pression, les attentes, l'image parfaite. Tout ça étouffe. J'ai trouvé une échappatoire. Ce n'est pas aussi simple que tu le dis. L'échappatoire des faibles, c'est le mensonge. L'homme droit affronte, il ne fuit pas. Tu as choisi le confort au lieu de la vérité. Maintenant, la vérité frappe à ta porte. Et elle ne partira pas. Que tu le veuilles ou non. Si tu parles, tu détruiras Grâce. Tu la briseras plus que moi. Tu penses la protéger. Mais tu seras celle qui fera exploser sa vie. Réfléchis bien avant d'ouvrir la bouche. Tu porteras cette responsabilité. La vérité fait mal, mais le mensonge tue. Grâce mérite de savoir. Dieu ne m'a pas montré ça pour me taire. Je ne cherche pas à détruire. Je cherche à sauver ce qui peut l'être. Même si tu me détestes pour ça. Tu te prends pour une envoyée de Dieu. Tu oublies que c'est moi le mari. C'est moi que l'Église respecte. Qui te croira, toi? Une sœur trop spirituelle. Toujours dans les prières. Je n'ai pas besoin qu'on me croie. J'ai besoin d'obéir. Dieu se charge du reste. Les masques tombent toujours. Parfois doucement. Parfois violemment. Tu crois avoir gagné quelque chose aujourd'hui. Mais tu viens d'ouvrir une guerre. Je ne me laisserai pas salir sans me défendre. Tu regretteras peut-être ce courage. Tout le monde n'aime pas la vérité. Surtout quand elle coûte cher. Je n'ai pas peur de toi, Nathan. J'ai peur pour toi. Parce que ce que tu caches te détruit déjà. Repens-toi pendant qu'il est encore temps. Avant que Dieu lui-même n'expose tout. Et cette fois, personne ne pourra arrêter ça. Pourquoi tu m'as fait ça, Jamela? Pourquoi tu es venu briser ce qui me restait? Je vivais encore, même dans le mensonge. Je respirais encore, même dans l'illusion. Maintenant tout s'est effondré. Et c'est toi qui as poussé le mur. Grâce, et écoute-moi, je t'en prie. Je n'ai rien fait par méchanceté. Je n'ai pas cherché à te blesser. J'ai longtemps prié avant de parler. La vérité m'a brûlé les mains. Mais je ne pouvais pas la garder. Tu dis que tu m'aimes. Mais l'amour ne détruit pas ainsi. Tu aurais dû me laisser dans mon ignorance. Tu aurais dû me protéger du choc. Maintenant je suis vide. Je ne sens plus rien sauf la douleur. L'ignorance n'est pas une protection, Grâce. C'est une prison déguisée. Tu méritais de savoir. Tu méritais le respect. Même si la vérité est brutale. Elle te rendra libre un jour. Libre de quoi? Libre d'un mariage détruit. Libre de mes rêves brisés. Libre de la honte. Je me sens humilié devant tout le monde. Et Dieu n'a rien empêché. Dieu n'a pas voulu ça. Il n'est pas l'auteur de la trahison. Il t'a averti, il t'a protégé. Même à travers ce moment terrible. Ce que l'ennemi voulait cacher. Dieu l'a exposé pour te sauver. Ne parle pas de Dieu maintenant. Je l'ai prié, supplié, attendu. Et il m'a laissé tomber. J'ai tout fait comme il fallait. Et voilà le résultat. Si Dieu existait, ça ne serait pas arrivé. Je comprends ta colère. Je ne te demande pas de croire maintenant.
Crie si tu dois crier. Pleure si tu dois pleurer. Mais ne transforme pas ta douleur en rejet. Dieu est encore là, même en silence. Et toi alors? Tu te prends pour sa messagère. Tu pries, tu parles, tu avertis. Mais moi je saigne. C'est toujours toi la forte. Et moi la victime exposée. Je ne suis pas forte. Je suis brisée aussi. Te dire la vérité m'a coûté. Te voir souffrir me détruit. Mais t'aimer, c'est aussi refuser le mensonge. Même quand ça me fait passer pour la méchante. Je t'en veux. Je t'en veux tellement que ça m'étouffe. Tu as touché à ma vie. À mon couple. À ce que je croyais solide. Je ne sais pas si je peux te pardonner. Je ne te demande pas le pardon aujourd'hui. Je te demande juste de survivre à ce moment. Un jour tu comprendras. Pas maintenant. Mais un jour. Et je serai là, même rejeté. Je me sens trahi par tout le monde. Par mon mari. Par Dieu. Et par ma propre sœur. Je suis seule. Même entourée. Tu n'es pas seul, même si tu le ressens ainsi. Je reste là, quoi que tu dises. Je resterai même si tu me repousses. Parce que l'amour ne fuit pas la tempête. Il reste debout dans la pluie. Et attend que le ciel s'ouvre. Laisse-moi seule maintenant. Je n'ai plus de force. Je n'ai plus de mots. Je n'ai plus de foi. Tout ce que je ressens, c'est la chute. Comme si je tombais sans fin. Je te laisse de l'espace. Mais je ne m'éloigne pas. Je prierai quand tu ne peux plus. Je veillerai quand tu dormiras en pleurant. Même si tu me rejettes aujourd'hui. Je t'aimerai jusqu'à ta guérison. Frères et sœurs, je demande le silence, s'il vous plaît. Ce moment n'est pas facile pour moi non plus. Mais l'Église ne peut pas avancer dans le mensonge. Dieu aime la vérité, même quand elle fait trembler. Aujourd'hui, ce qui était caché doit être exposé. Non pour détruire, mais pour appeler à la repentance. Pasteur, je ne comprends pas pourquoi vous me regardez ainsi. Je sers fidèlement dans cette église depuis des années. J'ai toujours donné, aidé, conseillé les autres. Vous ne pouvez pas salir mon nom devant tout le monde. Il y a des limites à ce que l'on peut dire publiquement. Ce que vous faites est injuste et humiliant. Nathan, je te parle avec un cœur lourd mais ferme. Je connais ton zèle apparent et tes paroles bien choisies. Mais Dieu m'a montré ce que les hommes ne voyaient pas. Il ne s'agit pas de rumeurs ni de jalousie. Des preuves ont été apportées, claires et douloureuses. Et ton silence intérieur crie plus fort que tes mots. Ce sont des mensonges montés contre moi. Des gens veulent ma place, mon influence, mon respect. On m'accuse parce que je réussis. Parce que je suis visible et écouté. Même Jésus a été accusé à tort. Je refuse d'accepter cette mascarade. Regarde-moi et dis-moi la vérité. Dis-le devant Dieu, devant ta femme, devant l'Église. L'argent détourné, les mensonges répétés, les trahisons. Je n'ai rien inventé, j'ai tout vu de mes yeux. Je t'ai supplié en privé de t'arrêter. Aujourd'hui, c'est ta conscience qui te parle. Toi aussi, Jamela, tu te retournes contre moi? Tu veux détruire notre famille, pour jouer à la juste? Tu te caches derrière Dieu pour juger les autres. Personne ici n'est parfait, pas même toi. Pourquoi mon péché serait-il plus grave que le leur? Je refuse d'être le bouc émissaire. Nathan, l'orgueil est en train de parler à ta place. Dieu t'offre encore une porte aujourd'hui. Reconnaître, confesser, demander pardon. Ce n'est pas une condamnation, c'est un appel. Mais chaque minute de refus durcit ton cœur. Et éloigne davantage la grâce que tu prétends servir. Nathan, dis-moi que ce n'est pas vrai. Regarde-moi et dis-moi que je peux encore te croire. J'ai prié pour toi, je t'ai défendu. J'ai cru que tu étais un homme de Dieu. Si tu mens encore, tu me détruis complètement.
j'ai besoin de la vérité, même si elle me brise. Grâce, ce n'est pas le moment pour ça. Tu te laisses manipuler par des paroles religieuses. Notre vie privée ne regarde pas l'Église. Ce qui se passe entre nous reste entre nous. Ils veulent me faire tomber, ouvre les yeux. Viens, partons d'ici maintenant. Nathan, tu ne peux pas fuir encore. Toute ta vie, tu as fui les conséquences. Dieu connaît ton passé, tes blessures, tes choix. Je t'ai vu grandir, je t'ai vu changer. Mais aujourd'hui, tu refuses la correction. Et la fuite devient ton dernier refuge. Je n'ai de compte à rendre à personne ici. Ni à toi, ni à cette assemblée. Mon Dieu me connaît, lui seul me jugera. Vous utilisez son nom pour m'écraser. Je ne resterai pas une seconde de plus. Ce lieu n'est plus une église pour moi. Nathan, s'il te plaît, ne pars pas ainsi. Ce n'est pas la victoire de quelqu'un. C'est une occasion de salut que tu rejettes. Dieu t'aime encore, malgré tout. Même maintenant, il t'attend. Ne laisse pas l'orgueil décider à ta place. Assez. J'en ai assez de vos sermons. Assez de vos regards pleins de pitié. Je n'ai besoin de personne ici. Je me suis construit seul, et je partirai seul. Gardez votre foi, moi je garde ma liberté. Ne me suivez pas. Prions pour son âme. Car un homme qui fuit la vérité court vers sa chute. Je ne me réjouis pas de ce moment. Mon cœur pleure pour ce qui aurait pu être évité. Que Dieu protège ceux qui restent. Et que sa justice soit accompagnée de miséricorde. Je ne reconnais plus l'homme que j'ai épousé. Tout s'écroule en moi, tout s'effondre. Je me sens trahi, humilié, perdu. Seigneur, où es-tu dans cette tempête? Pourquoi as-tu laissé cela arriver? Je n'ai plus de force. Grâce, Dieu est plus proche de toi que tu ne le penses. Il est dans tes larmes, dans ton silence. La chute d'un homme n'est pas la fin de ton histoire. Ce que l'ennemi voulait détruire, Dieu peut le restaurer. Mais le chemin passe par la vérité et la guérison. Et nous marcherons avec toi, pas à pas. Je ne veux plus sortir de cette maison. Les murs me protègent mieux que les gens. Quand je pense au regard des autres, j'ai honte. J'ai l'impression que tout le monde sait. Je me sens sale, même après m'être lavé. Comme si sa trahison était collée à ma peau. Grâce, regarde-moi, je suis là avec toi. Tu n'as rien fait de mal, tu entends? La faute n'est pas la tienne. Tu n'es ni sale ni indigne. Tu es une femme blessée, pas coupable. Et Dieu n'a pas détourné les yeux de toi. Ne me parle pas de Dieu maintenant. Je l'ai prié, je l'ai servi, je lui ai fait confiance. Et voilà comment ma vie est devenue. J'ai donné mon cœur à un homme faux. Même à l'église, je me sens jugé. Je préfère rester invisible ici. Je comprends ta colère, ta fatigue, ton silence. Tu as le droit de pleurer et de crier. Mais ne laisse pas la honte t'enfermer. Ce que Nathan a fait ne te définit pas. Dieu n'est pas dans l'humiliation que tu ressens. Il est dans la vérité qui va te relever. Quand je ferme les yeux, je revois tout. Ses paroles, ses promesses, ses mensonges. Je me demande comment j'ai pu être si aveugle. Je me dégoûte d'avoir cru en lui. J'ai l'impression d'avoir perdu ma valeur. Comme si je ne valais rien. Tout valait avant lui, pendant lui et après lui. Ta valeur ne vient pas d'un mari. Elle vient de Dieu qui t'a créé. Même brisée, tu restes précieuse. Ce sont les blessures qui parlent en toi. Pas la vérité sur qui tu es. Les gens vont murmurer quand je sortirai. Ils vont me regarder avec pitié. Ou avec curiosité déguisée en compassion. Je ne veux pas expliquer, je suis fatiguée. Fatiguée d'être forte, fatiguée de sourire. Fatiguée de survivre. Je n'arrive toujours pas à y croire, Caleb. Ce matin encore, j'avais un bureau, un titre, un salaire. Et en quelques minutes, tout s'est effondré.
on m'a parlé de restructuration, de décision finale. Mais moi, j'ai surtout entendu le mot fin. Je me sens vide, comme si on m'avait arraché quelque chose. Je vois ta douleur, Ézéchiel. Ce genre de perte secoue même les plus forts. Tu as le droit d'être bouleversé. Dieu n'est pas surpris par ce qui t'arrive. Même si toi, tu l'es complètement. Parfois, il permet l'arrêt pour changer la direction. Toute ma valeur était là-dedans. Mon travail, c'était ma fierté, mon identité. Je me sentais important grâce à ça. Sans lui, je ne sais plus qui je suis. Je me rends compte que je n'ai rien prévu d'autre. Et ça me fait peur. Beaucoup d'hommes confondent leur appel et leur poste. Mais Dieu ne t'a jamais résumé à un contrat. Ton identité précède ton emploi. Ce que tu es compte plus que ce que tu fais. Aujourd'hui, Dieu enlève ce qui te portait. Pour t'apprendre à t'appuyer sur lui. J'ai rejeté tellement de conseils. Je disais que je n'avais pas besoin de prière. Que je gérais ma vie tout seul. Je me croyais au-dessus de tout ça. Maintenant, je suis à genoux, sans réponse. Et je me sens ridicule devant Dieu. Dieu ne se moque pas de toi. Il attendait juste ce moment de vérité. L'humilité ouvre toujours une porte. Même quand elle vient avec des larmes. Ce n'est pas une humiliation, c'est un début. Le début d'une relation plus profonde. Pour la première fois, j'ai prié sans calculer. Sans demander quelque chose de précis. J'ai juste pleuré. Je lui ai dit que j'étais fatigué. Fatigué de porter tout seul. Fatigué de faire semblant d'être fort. C'est souvent la prière la plus sincère. Dieu comprend les sanglots mieux que les phrases. Il n'attend pas des mots parfaits. Il attend un cœur vrai. Quand tu t'es effondré, il t'a recueilli. Tu n'as pas prié dans le vide. Alors ne sois pas forte aujourd'hui. Laisse-toi être faible devant moi. Je porterai un peu de ton poids. Tu n'as pas besoin de parler à tout le monde. Mais ne t'isole pas complètement. La solitude prolongée fait plus mal encore. La nuit est la pire. Quand tout est silencieux, mes pensées crient. Je me demande pourquoi Dieu a permis ça. Pourquoi il ne m'a pas averti plus tôt. Je me sens abandonné par lui aussi. Comme si je priais dans le vide. Même Jésus a demandé pourquoi Dieu l'abandonnait. Le silence de Dieu n'est pas son absence. Parfois il travaille en profondeur, en secret. Ce que tu vis est injuste, oui. Mais Dieu n'est pas l'auteur de cette trahison. Il est celui qui va guérir ce que l'homme a détruit. Je n'ai plus envie de prier. Les mots restent coincés dans ma gorge. J'ai peur de lui dire ce que je ressens vraiment. Peur d'être jugé même par Dieu. Alors je me tais et je pleure. C'est tout ce que je sais faire maintenant. Tes larmes sont déjà une prière. Dieu les comprend mieux que des discours. Tu peux rester silencieuse devant lui. Il n'a pas peur de ta douleur. Il ne te rejette pas dans ton état. Il te serre contre lui, même si tu ne le sens pas. Et si je ne guéris jamais? Et si cette blessure reste pour toujours? J'ai peur de devenir dur, amer. De ne plus jamais faire confiance. J'ai peur que cette histoire me change. Et pas en bien. Cette épreuve va te transformer, oui. Mais elle ne t'est pas destinée pour te détruire. Dieu peut faire naître de la douceur dans la douleur. La guérison est un chemin, pas un instant. Un pas à la fois, un souffle à la fois. Je marcherai avec toi aussi longtemps qu'il faudra. Reste encore un peu avec moi. Même si je ne parle pas. Même si je pleure sans raison. Ta présence me rassure. Je ne veux pas être seul aujourd'hui. Pas maintenant. Je ne partirai pas, grâce. Je suis ta sœur avant tout. Et Dieu t'aime plus que tu ne peux l'imaginer. Cette maison n'est pas une prison. Un jour, tu ouvriras la porte de nouveau. Et ce jour-là, tu ne sortiras pas brisé, mais relevé. Je lui ai demandé pardon. Pas seulement pour mon orgueil, mais pour l'avoir mis en dernier. Je pensais pouvoir gérer ma vie sans lui. Aujourd'hui, je vois à quel point je me trompais. Et ça me fait mal de l'admettre.
La repentance fait parfois plus mal que la chute. Parce qu'elle oblige à regarder la vérité en face. Mais elle libère aussi. Dieu ne te rejette pas à cause de ton passé. Il t'accueille à cause de ton cœur brisé. C'est là qu'il peut enfin agir. Je ne sais pas ce qui m'attend maintenant. Je n'ai plus de plan clair. Plus de sécurité financière. Plus de certitude. Mais étrangement, je me sens plus léger. Comme si un poids était tombé. Quand on lâche le contrôle, Dieu peut enfin prendre la place. L'incertitude fait peur, oui. Mais elle ouvre aussi l'espace à la foi. Tu n'es pas seul dans cette saison. Dieu marchait devant toi. Je veux apprendre à dépendre de lui. Pas seulement quand tout va mal. Mais aussi quand tout ira bien. Je ne veux plus reconstruire sans Dieu. Même si ça prend du temps. Même si ça demande de changer. Dieu honore toujours ce genre de décision. Il ne te promet pas une route facile. Mais il promet sa présence. Ce qui a été perdu peut être restauré. Parfois autrement, parfois mieux. Mais jamais sans but. Merci d'être resté avec moi aujourd'hui. Merci de ne pas m'avoir jugé. J'avais besoin d'un ami vrai. Pas de discours, pas de reproches. Juste quelqu'un pour m'écouter. Et me rappeler Dieu avec amour. Je serai là, Ézéchiel. Dans cette saison et dans la suivante. Dieu n'a pas fini avec toi. Ce brisement n'est pas une fin. C'est une fondation nouvelle. Et sur elle, Dieu va bâtir quelque chose de solide. Franchement Nathan, je suis fatigué de lutter. Je vois les autres avancer pendant que je stagne. Parfois je me dis que l'argent rapide réglerait tout. Juste une fois, pour respirer un peu. La vie ne m'a rien donné gratuitement. Je suis à bout. Je te comprends plus que tu ne le crois. Il y a quelques semaines à peine, j'ai fait une énorme connerie. J'ai volé de l'argent dans la caisse de l'église. Je pensais que personne ne le saurait. Je pensais gérer la situation. Mais ce jour-là, j'ai commencé à tout perdre. Toi? Mais tout le monde te respectait. Tu étais toujours devant, toujours sûr de toi. Je te voyais comme quelqu'un d'inébranlable. Jamais je n'aurais imaginé ça. Qu'est-ce qui t'a poussé à faire ça? L'orgueil. Je me croyais au-dessus des règles. Je pensais être plus malin que les autres. Je me disais que Dieu comprendrait. Pire encore, j'ai parlé mal au pasteur. Je pensais être au-dessus de Dieu lui-même. Et après? Tu as rendu l'argent? Tu as demandé pardon? Ou tu as essayé de couvrir ça encore plus? Parce que moi, j'ai peur de tomber. Mais j'ai encore plus peur d'échouer. Après, tout s'est écroulé. Ma femme m'a quitté. Des gens que je respectais se sont détournés de moi. Ma réputation s'est effondrée. Et le pire, ce n'était pas la honte. C'était de réaliser que je n'étais pas infaillible. Grâce, cette nuit n'est pas ordinaire. Nous ne sommes pas venus par habitude. Nous sommes venus porter ton nom devant Dieu. Chaque prière a été prononcée avec amour. Chaque larme a été versée pour ta guérison. Tu n'étais pas seul, même dans l'ombre. Quand jamais l'âme a parlé de cette nuit de prière. Je n'y croyais pas vraiment. Je me sentais trop brisé pour être porté. Mais en entrant ici, j'ai senti quelque chose. Un calme que je n'avais pas ressenti depuis longtemps. Comme si mon âme respirait enfin. Nous avons prié quand tu dormais. Quand tu pensais que Dieu était loin. Nous avons appelé ton nom avec foi. Nous avons refusé de te laisser sombrer. Dieu a entendu chaque soupir. Et il a répondu à sa manière. Pendant cette nuit, j'ai fait un rêve étrange. Je me voyais dans une pièce sombre. Puis une lumière est entrée doucement. Elle ne m'a pas brusqué. Elle m'a juste enveloppé. Et pour la première fois, je n'ai pas eu peur. C'est souvent ainsi que Dieu agit. Il ne force pas les portes blessées. Il attend qu'on lui laisse un espace. Cette lumière, c'est sa présence. Elle ne juge pas, elle restaure. Elle commence là où la douleur a commencé.
Je ne suis pas encore guéri. La douleur est toujours là. Mais elle ne me domine plus complètement. Je sens que je peux respirer. Que je peux espérer un peu. Même si tout n'est pas réglé. La guérison est un processus, grâce. Dieu ne répare pas à la hâte. Il soigne en profondeur. Il enlève ce qui est pourri. Il reconstruit ce qui a été cassé. Et il prend son temps, parce que tu comptes. Je veux te dire merci. Merci de ne pas m'avoir abandonné. Merci d'avoir cru pour moi quand je ne pouvais plus. Merci d'avoir prié sans me forcer à parler. Tu m'as aimé sans condition. Et ça m'a sauvé d'un gouffre profond. Donc l'argent rapide. Ça ne t'a rien apporté finalement. Juste plus de problèmes. Mais est-ce que tu regrettes vraiment? Ou seulement les conséquences? C'est ça que je veux comprendre. Je regrette d'avoir cru que l'argent valait plus que l'intégrité. Je regrette d'avoir pensé que Dieu devait me servir. Je regrette d'avoir perdu ma famille. Mais surtout, je regrette d'avoir perdu la paix. Aucun billet ne compense ça. Aucun raccourci ne vaut ce prix. Quand tu parles comme ça me fait peur. Parce que je reconnais mes pensées dans les tiennes. Je me dis souvent que je mérite mieux. Que Dieu t'aide de trop. Et que je dois m'aider moi-même. C'est exactement comme ça que j'ai commencé. Un raisonnement logique. Une petite justification. Puis une grande chute. Ne fais pas comme moi, Marco. La descente est rapide, mais la remontée fait mal. Alors tu crois encore que Dieu peut me relever? Même avec ces pensées-là? Même avec cette envie d'argent facile? Parce que parfois je me sens déjà sale. Comme si j'avais déjà franchi la ligne. Avant même d'agir. Dieu m'a brisé, mais il ne m'a pas abandonné. Il m'a repris ce que je croyais maîtriser. Pour me sauver de moi-même. Si tu es encore hésitant, c'est qu'il y a encore de l'espoir. Choisis la lenteur plutôt que la chute. Ne perds pas ce que tu n'as pas encore perdu. Ne me remercie pas seul. C'est Dieu qui t'a soutenu. Nous n'avons été que des instruments. Quand une sœur tombe, les autres se lèvent. C'est ça, le corps de Christ. Personne ne devrait souffrir seul. Cette nuit a changé quelque chose en moi. Je ne vois pas encore l'avenir clairement. Mais je sais que je ne suis pas rejeté. Je sais que Dieu ne m'a pas abandonné. Même dans ma honte, il était là. Et ça me donne la force de continuer. Dieu n'a jamais associé ton nom à la honte. Ce sont les hommes qui salissent. Lui, il restaure et il relève. Ton histoire n'est pas terminée. Ce chapitre est douloureux, oui. Mais il ne définit pas la fin du livre. Je veux apprendre à lui faire confiance de nouveau. Pas comme avant, naïvement. Mais avec maturité et vérité. Je veux guérir sans devenir dur. Je veux aimer sans peur. Même si ça prendra du temps. Dieu honorera ce désir. Un cœur sincère ne le laisse jamais indifférent. Il t'apprendra à aimer sans te perdre. À pardonner sans excuser le mal. À avancer sans oublier les leçons. Et à vivre sans chaîne invisible. Je sens encore des combats en moi. Des jours seront plus difficiles que d'autres. Mais maintenant, je sais vers qui me tourner. Je sais que je peux demander de l'aide. Je sais que je peux être faible. Sans être rejeté. Chaque fois que tu sentiras le poids revenir. Souviens-toi de cette nuit. Souviens-toi que des voix ont crié pour toi. Que Dieu a incliné son oreille. Que ta vie a de la valeur. Même quand tu doutes encore. Merci. Merci pour ton intercession. Merci pour ton amour sincère. Je ne suis plus la même qu'avant. Je ne suis pas encore arrivé. Mais aujourd'hui, je choisis de vivre. Je n'arrive toujours pas à y croire. Ils m'ont viré comme si je ne valais rien. Moi qui pensais être indispensable. Moi qui pensais être intouchable. Je me regardais comme quelqu'un d'invisible. Et d'un coup, tout s'est arrêté. Je vois ta douleur, Ézéchiel. Je sais que ce travail était toute ta fierté.
Mais la Bible dit que Dieu relève celui qui baisse. Le problème, c'est que toi, tu ne baissais jamais la tête. Tu regardais tout le monde de haut. Parce que je croyais que j'avais raison. Je croyais que mon intelligence suffisait. Je me disais que Dieu était avec moi automatiquement. Même quand je ne lui parlais plus. Même quand je n'écoutais plus personne. Je me trompais lourdement. Tu étais dur, Ézéchiel. Dur avec les autres, dur avec moi. Quand je te parlais de prière, tu soupirais. Quand je te parlais d'humilité, tu riais. Tu pensais que la foi était pour les faibles. Et aujourd'hui, tu te retrouves à genoux. Ce qui me fait le plus mal, ce n'est même pas la perte du salaire. C'est la honte. Le regard des gens. Le silence de ceux qui m'admiraient. Je me sens vide. Dieu ne t'a pas humilié pour te détruire. Il t'a arrêté avant que tu ne te perdes complètement. Tu étais devenu grossier. Pas seulement dans tes paroles, mais dans ton cœur. Tu t'étais éloigné de l'essentiel. Je pensais que tout reposait sur moi. Que si je tombais, tout tombait. Je portais ce rôle comme une couronne. Mais c'était un poids, pas une bénédiction. Je n'étais plus un homme libre. J'étais prisonnier de mon image. Je priais pour toi en silence. Pas pour ton succès, mais pour ton cœur. Parce que je te voyais changer. Tu étais présent physiquement, mais absent spirituellement. Quand ils m'ont annoncé la nouvelle, je n'ai rien dit. Je suis resté figé. Comme si Dieu m'avait coupé la voix. Tout ce que je croyais solide s'est effondré. Je n'avais plus rien à dire. Parfois Dieu nous enlève ce qu'on adore. Pas pour nous punir, mais pour nous réveiller. Tu avais remplacé Dieu par ton travail, sans t'en rendre compte. Et maintenant, il te rappelle à lui. Je me sens petit, fatigué, honteux. Je ne sais même plus comment prier. Les mots ne sortent pas. Je suis brisé. C'est là que Dieu commence. Pas quand tu contrôles tout, mais quand tu reconnais ta faiblesse. La Bible dit qu'il élève l'humble, mais il résiste à l'orgueilleux. Aujourd'hui, tu n'es plus orgueilleux. Je croyais être un pilier. Mais j'étais un mur froid. Je ne laissais personne m'approcher. Même toi, je t'ai repoussé. Je regrette tellement. Je ne veux plus être cet homme-là. Alors commence par t'asseoir. Par respirer. Par demander pardon à Dieu. Pas pour retrouver un poste, mais pour retrouver ton cœur. Le reste viendra en son temps. Si Dieu me relève, je ne veux plus monter seul. Je ne veux plus mépriser les autres. Je ne veux plus croire que je suis au-dessus. Je veux apprendre à dépendre. Même si ça prend du temps. Alors viens. On va prier ensemble. Pas pour l'avenir, mais pour aujourd'hui. Parce que parfois, la vraie victoire, c'est d'accepter d'être tombé. Cela fait plusieurs jours que je tourne ces mots dans ma tête. Je ne savais pas comment commencer. Ni comment vous regarder sans honte. Mais je ne peux plus me taire. Ce silence me pèse plus que la perte de mon travail. J'ai besoin d'être vrai avec vous aujourd'hui. Prends ton temps, Ézéchiel. Nous ne sommes pas ici pour te juger. Nous sommes une famille avant tout. Ce que tu portes semble lourd. Et je vois que ça te coûte de parler. Nous t'écoutons. Quand tu es prêt, parle. Ton regard a changé ces derniers jours. On sent que quelque chose s'est brisé en toi. Pas une colère, mais une résistance. Je préfère la vérité qui fait mal que le silence qui détruit. J'ai compris quelque chose de terrible. Pendant des années, je me suis menti. Je disais croire en Dieu. Mais en réalité, je croyais en moi. Mon travail était devenu mon refuge. Mon ambition avait pris la place de Dieu. Merci de dire ces mots à voix haute. Ce n'est jamais facile d'avouer cela. Beaucoup vivent ainsi sans jamais le reconnaître. Dieu voit ton cœur maintenant. Et moi, je vois ton humilité. C'est un premier pas important. Je me souviens de toutes les fois
où tu disais que, la foi était secondaire. Que la prière ne mettait pas de pain sur la table. Sur le moment, ça me blessait. Aujourd'hui, je comprends que tu fuyais quelque chose. Peut-être même Dieu lui-même. Oui, je fuyais. Je pensais que dépendre de Dieu était une faiblesse. Je voulais tout contrôler, tout prévoir. Je me sentais fort quand je n'avais besoin de personne. Mais cette force était un mensonge. Elle s'est écroulée d'un seul coup. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Ce que tu vis n'est pas un rejet. C'est une invitation. Il t'a laissé aller loin. Et maintenant il te rappelle doucement. Moi aussi, j'ai remplacé Dieu un jour. Je l'ai remplacé par un homme. Par une image de bonheur parfait. Et quand tout s'est effondré, je me suis retrouvé face à moi-même. Nous sommes plus semblables que tu ne le crois. J'ai honte quand je pense à mes paroles. À mon mépris pour la prière. À ma fierté déguisée en assurance. Je me croyais au-dessus de tout ça. Aujourd'hui, je comprends que j'étais aveugle. Et cette prise de conscience fait mal. La douleur de la vérité est saine. Elle nettoie ce que le mensonge a sali. Dieu préfère un cœur brisé à une vie parfaitement présentable. Tu n'as rien perdu d'essentiel. Tu as retrouvé l'essentiel. Je te vois différemment aujourd'hui. Pas plus faible. Plus vrai. Plus humain. Et ça me rassure. Parce que Dieu travaille mieux avec des cœurs ouverts. Je ne sais pas encore ce que je vais faire demain. Je n'ai pas de plan clair. Mais je sais une chose. Je ne veux plus avancer sans Dieu. Même si cela veut dire aller plus lentement. Même si cela veut dire dépendre de lui. Alors Dieu marchera avec toi. Pas derrière, pas loin. Mais à côté. Il ne te reprochera pas ton passé. Il l'utilisera pour t'enseigner. Et pour bénir d'autres à travers toi. Nous aussi, nous serons là. Pas seulement quand tu réussiras. Mais dans les moments de doute. Les jours de silence. Les jours de reconstruction. Tu n'es plus seul. Merci à vous deux. Pour votre patience. Pour votre amour malgré mes erreurs. Aujourd'hui, je fais un choix. Je remets Dieu à sa place. Et je commence un nouveau chemin. Seigneur, nous sommes devant toi sans masque. Nous avons été orgueilleux, blessés et dispersés. Aujourd'hui, nous reconnaissons notre besoin de toi. Restaure ce que nous n'avons pas su protéger. Seigneur, nous te remettons notre famille. Guéris les blessures visibles et cachées. Apprends-nous à nous aimer sans nous détruire. Fais de nous un foyer de paix. Père, merci pour ce nouveau départ. Unis nos cœurs là où il y avait des divisions. Que ta présence demeure au milieu de nous. Et que notre famille te glorifie désormais. Seigneur, si tu es réel, regarde-moi maintenant. Je suis fatigué, blessé, et je n'ai plus de force. Je ne comprends pas tout ce qui m'arrive. Mais je ne veux plus fuir ta présence. Viens me chercher là où je suis tombé. Sauve-moi, même si je ne sais plus comment croire. Grâce, je suis revenu sans défense. Je n'ai plus d'excuses ni de masque. J'ai tout perdu, même mon orgueil. Chaque nuit, mes fautes me poursuivent. Je vois enfin le mal que j'ai fait. Et je viens te demander pardon. Je t'écoute, mais ne t'approche pas. Ta voix me rappelle trop de blessures. Tu arrives quand tout est déjà détruit. Quand mon cœur a touché le fond. Je ne suis plus la femme d'avant. Et je ne peux pas faire semblant. Je sais que je n'ai aucun droit. Je sais que j'ai trahi ta confiance. J'ai menti, j'ai volé, j'ai détruit notre foyer. Je pensais pouvoir contrôler le péché. Mais il m'a avalé vivant. Aujourd'hui, je reconnais ma chute. Tes mots arrivent trop tard, Nathan. Je les ai attendus quand je pleurais seul. Quand je me sentais sale et rejeté. Quand je priais que tu mentais encore.
Aujourd'hui, mon cœur est fermé. Pas par haine, mais par survie. Je ne te demande pas de revenir avec moi. Je te demande juste une chance de réparer. Dis-moi quoi faire, et je le ferai. Je suis prêt à tout abandonner. Je veux changer, vraiment changer. Sans toi, je suis perdu. Le changement ne commence pas avec moi. Il commence avec Dieu et le temps. Je ne suis pas ton refuge aujourd'hui. Je ne peux pas porter ta repentance. Je dois d'abord guérir moi-même. Et apprendre à respirer de nouveau. Chaque jour sans toi est un rappel. Un rappel de ce que j'ai détruit. Je comprends maintenant la gravité. Je comprends que mes larmes ne suffisent pas. Mais mon cœur est sincère. Je ne suis plus l'homme d'avant. Peut-être as-tu changé, peut-être pas. Je ne suis pas Dieu pour juger ton cœur. Mais je sais ce que le mien a enduré. Je ne peux pas te reprendre. Pas aujourd'hui, pas demain. Ce serait me trahir encore. Mon cœur est inquiet, mais plein d'espérance. Je regarde Ézéchiel et Grâce changer doucement. Ils ont été brisés, mais pas détruits. Tout ce que je veux maintenant, c'est qu'ils retrouvent la voix de Jésus-Christ. Pas seulement dans les paroles, mais dans le cœur. Je te vois porter ce fardeau depuis longtemps. Tu pries pour eux plus que pour toi. Parfois en silence, parfois en larmes. Dieu a entendu chacune de tes prières. Même quand tu pensais qu'il se taisait. Il travaille plus profondément que tu ne le crois. Je n'ai jamais voulu les forcer. Je savais que Dieu devait les toucher lui-même. Mais les voir perdus me faisait mal. Je demandais juste une chose au Seigneur. Qu'ils entendent sa voix à nouveau. Qu'ils sachent qu'il ne les a jamais quittés. La voix de Jésus n'est jamais loin. Parfois elle est couverte par le bruit de l'orgueil. Parfois par la colère et la douleur. Mais quand le cœur s'apaise, elle revient. Ce qu'ils vivent maintenant n'est pas la fin. C'est un retour. Alors je dois accepter ton refus. Même s'il me brise encore plus. Je n'exigerai rien de toi. Je voulais seulement que tu saches. Que je regrette sincèrement. Et que je reconnais tout mon mal. Ton regret ne répare pas tout. Mais je reconnais ton humiliation. Je ne te souhaite pas le mal. Je ne me réjouis pas de ta chute. Je choisis de ne pas te haïr. Même si la douleur est encore vive. C'est plus que ce que je mérite. Je vivrai avec les conséquences. Si Dieu me donne encore une chance. Je marcherai droit, même seul. Merci de m'avoir écouté. Je ne t'oublierai jamais. Je ne t'accompagnerai pas sur ce chemin. Mais je ne te maudirai pas non plus. Chacun doit porter sa part. La mienne est de guérir. La tienne est de changer. Et Dieu est témoin de tout. Avant de partir, sache que je prie pour toi aussi. Pour ta paix, pour ta restauration. Je sais que j'ai perdu ton amour. Mais je ne veux pas perdre mon âme. Adieu, Grâce. Adieu. Que Dieu te fasse grâce là où je ne peux plus. Que ton chemin t'enseigne l'humilité. Je ferme cette porte sans haine. Mais avec lucidité. Parce que je veux vivre. Je ne veux pas qu'ils servent par habitude. Ni par peur. Je veux qu'ils le reconnaissent encore. Qu'ils ressentent sa paix. Qu'ils sachent qu'il les aime toujours. Même après toutes leurs erreurs. Dieu utilise souvent la chute pour ouvrir l'oreille. Quand tout va bien, on n'écoute pas. Mais quand tout s'effondre, la voix de Jésus devient plus claire. Ce que tu vois aujourd'hui est une semence. Elle portera du fruit. Je suis fatiguée parfois. Mais je ne suis pas découragée. Parce que je sais en qui j'ai cru. Même si je ne vois pas encore tout. Je crois que Dieu restaure les cœurs. Et je continuerai à prier. Et tu ne prieras pas seul. Je marcherai avec toi. Nous confierons Ézéchiel et Grâce à Dieu. Pas pour les contrôler. Mais pour les aimer et les soutenir. La voix de Jésus les guidera.
Seigneur, je te le remets. Je ne peux pas pardonner avec mes forces. Mais je refuse de garder la rancune. Occupe-toi de son cœur, comme tu as soigné le mien. Brise ce qui doit l'être en lui. Et fais de moi une femme libre. Je ne retourne pas en arrière. Mais je n'avance plus avec des chaînes. Ce que j'ai vécu ne me définira pas. Tu es mon refuge maintenant, Seigneur. Je choisis la paix, même dans la douleur. Et je continue à vivre, avec toi. Je n'aurais jamais imaginé revenir ici autrement. Pas comme épouse, pas comme victime. Mais comme servante, simplement. Quand je vois ces femmes, je me reconnais. Leur silence ressemble au mien. Et mon cœur bat pour elles. Je te regarde faire et je suis touché. Honnêtement, je ne sais pas si j'en serais capable. Après tout ce que tu as traversé. Moi, j'aurais fui l'église depuis longtemps. Mais toi, tu reviens pour aider. Ça me dépasse un peu. Ce n'est pas l'église qui t'a guéri, Grâce. C'est Dieu dans le secret. Le service n'est que le fruit. Quand une femme guérie parle, ses mots portent une autorité silencieuse. Et les cœurs blessés la reconnaissent. Au début, je ne voulais pas servir. Je voulais juste me cacher. Mais Dieu m'a doucement poussé. Il m'a rappelé que mes larmes avaient un sens. Que ma douleur n'était pas inutile. Et que je pouvais aimer encore. Je t'avoue quelque chose. Quand je t'entendais parler de Dieu avant, ça me paraissait théorique. Aujourd'hui, c'est différent. Tes paroles ont du poids. Parce qu'elles sont passées par le feu. La souffrance bien traversée devient un ministère. Pas celui qui fait du bruit. Mais celui qui restaure en profondeur. Dieu ne choisit pas les parfaits. Il choisit les brisés qui ont accepté sa main. Et toi, tu as accepté. Je ne donne pas de grandes leçons. Je ne promets pas des miracles rapides. Je dis juste que Dieu voit. Qu'il entend même quand on ne parle plus. Je leur dis qu'on peut tomber très bas. Et se relever sans amertume. En t'écoutant, je me rends compte d'une chose. Ma foi est restée confortable. Je prie quand tout va bien. Je crois sans m'engager vraiment. Mais toi, tu as tout perdu. Et tu as trouvé Dieu pour de vrai. Il y a un appel sur ta vie, Grâce. Pas celui des projecteurs. Celui des cœurs brisés. Dieu va t'emmener vers des femmes invisibles. Celles que personne n'écoute. Et tu seras leur voix douce. Parfois, j'ai encore peur. Peur de replonger dans la douleur. Mais quand je vois leurs yeux s'éclairer, je comprends que Dieu m'utilise. Pas malgré mes cicatrices. Mais à travers elles. Tu sais, ça me donne envie de changer. Pas de devenir parfaite. Mais de prendre Dieu plus au sérieux. De ne plus vivre une foi tiède. Ton histoire me réveille. Et ça me dérange dans le bon sens. Quand Dieu guérit vraiment. Il ne ferme pas la blessure, il la transforme en source. Ce que tu vis maintenant n'est que le début. Tu serviras encore plus loin. Mais toujours avec douceur. Je ne cours plus après le bonheur. Je marche dans l'obéissance. Et la paix me suit. Je ne cherche plus à comprendre tout. Je fais confiance un jour à la fois. Net, ça me suffit. Je veux apprendre à prier comme toi. Pas avec des mots religieux. Mais avec le cœur. Apprends-moi à être vrai devant Dieu. Même quand ça dérange. Même quand ça fait peur. Dieu est en train de faire de toi un témoignage vivant. Pas pour impressionner. Mais pour libérer. Les femmes te regarderont et diront, si Dieu l'a relevé, moi aussi je peux vivre. Et le ciel se réjouira en silence. Si ma douleur peut sauver quelqu'un, alors elle n'aura pas été vaine. Je ne suis pas arrivé au bout. Mais je sais maintenant pourquoi je vis. Aider celles qui tombent. Et marcher humblement avec Dieu. Madame Grâce, asseyez-vous calmement. J'ai les résultats de vos examens. Tout va bien médicalement. Mais il y a quelque chose d'important à vous dire. Quelque chose que vous n'attendiez peut-être pas. Votre corps porte une double vie. Une double vie?
Je ne comprends pas bien ce que vous voulez dire. Est-ce qu'il y a un problème? Est-ce grave? Je pensais être venu pour un simple contrôle. Pourquoi votre voix est-elle si sérieuse? Rassurez-vous, ce n'est pas une mauvaise nouvelle. Au contraire, c'est rare et précieux. Vous n'attendez pas un bébé. Vous en attendez deux. Ce sont des jumeaux. Ils se développent normalement. Des jumeaux. Je n'arrive pas à respirer correctement. Après tout ce que j'ai traversé. Je ne savais même pas si je pouvais encore donner la vie. C'est trop à la fois. Je suis bouleversé. Votre réaction est normale. Votre corps a traversé beaucoup de stress. Mais il montre aussi une grande force. Ces enfants sont en bonne santé. Vous devrez simplement être bien suivi. Et surtout, prendre soin de vous. Je ressens de la peur et de la joie en même temps. Peur de ne pas être prête. Peur de refaire confiance à la vie. Mais aussi une paix étrange. Comme si Dieu me disait que tout n'est pas fini. Que quelque chose de nouveau commence. Beaucoup de femmes vivent cela comme un signe. La médecine soigne le corps. Mais l'âme comprend parfois avant la raison. Vous n'êtes pas seul dans ce chemin. Nous allons vous accompagner étape par étape. Avec sérieux et bienveillance. Deux vies en moi. Au moment où je pensais être vide. Dieu est vraiment surprenant. Je ne sais pas encore comment je vais faire. Mais je veux croire que ces enfants viennent avec une promesse. Une promesse de vie après la tempête. Caleb, je vis avec un poids constant. Chaque matin, je me réveille avec le silence. La maison est vide, et mon cœur aussi. Avant, je courais après le succès. Aujourd'hui, je comprends ce que j'ai perdu. Mais cette compréhension arrive trop tard. Je vois que tu n'es plus le même homme. Ton regard n'a plus cette arrogance d'avant. La chute a laissé des traces profondes. Mais Dieu travaille souvent dans les ruines. La vraie question n'est pas seulement le regret. C'est ce que tu fais maintenant avec ce regret. J'ai tout sacrifié pour mon orgueil. Je pensais que l'argent et l'image suffisaient. Je croyais être indispensable. Mais quand tout s'est effondré, personne n'était là à la fin de la journée. C'est là que j'ai compris la valeur de ma famille. La perte ouvre parfois les yeux brutalement. Ce que tu dis montre une vraie prise de conscience. Mais, c'est aussi accepter les conséquences. Tu ne peux pas effacer le passé. Tu peux seulement changer le présent. Et laisser Dieu gérer l'avenir. Je veux recommencer autrement. Pas comme avant, pas avec des promesses creuses. Je veux vivre dans la vérité. Marcher humblement, même dans l'ombre. Si seulement grâce me donnait une chance. Une seule, pour lui prouver que j'ai changé. Le désir de réparation est légitime. Mais la restauration ne dépend pas que de toi. Grâce a été profondément blessée. Son nom n'est pas une vengeance. C'est une protection. Tu dois respecter ce processus. Je prie chaque jour pour elle. Pas pour qu'elle revienne, mais pour qu'elle guérisse. Je demande à Dieu de réparer ce que j'ai brisé. Même si je n'en vois jamais le fruit. C'est ma façon d'assumer. Jamais là, je veux être clair avec toi. Je n'ai aucune envie de retourner vers Nathan. Mon cœur se souvient encore trop bien. Chaque blessure, chaque mensonge est vivant en moi. Même l'idée de le revoir me fatigue. Je ne veux pas me perdre de nouveau. Je comprends ta peur, Grâce. Et je ne minimise pas ce que tu as vécu. Je ne dis pas que Nathan est devenu parfait. Ni qu'il ne pourra jamais rechuter. Mais s'il a vraiment changé en profondeur, peut-être qu'une porte entr'ouverte mérite réflexion. Tu parles comme si c'était simple. Comme s'il suffisait de décider. Mais c'est mon cœur qui a été brisé. C'est ma dignité qui a été piétinée. Je me suis reconstruite pierre par pierre. Et j'ai peur que tout s'écroule encore. Je ne te demande pas d'oublier. Ni de faire semblant que tout va bien. Je te demande juste de considérer l'avenir. Tu portes 2 vies maintenant. 2 enfants auront besoin de stabilité. Et élever seul des jumeaux sera lourd.
Justement, ces bébés me rendent encore plus prudente. Je ne veux pas qu'ils grandissent dans le chaos. Je ne veux pas leur apprendre la souffrance. Je préfère être seul que mal accompagné. Je veux leur offrir la paix. Même si ça veut dire porter plus de charge. La paix ne vient pas toujours de l'isolement. Parfois, elle vient de la restauration. Je ne dis pas qu'il faut tout reprendre comme avant. Mais observer, poser des limites claires. Voir les fruits dans le temps. Et laisser Dieu confirmer ou fermer la porte. Et s'il me déçoit encore? Si je retombe dans la honte et la douleur? Je ne suis plus aussi forte qu'avant. La grossesse me rend vulnérable. Je n'ai plus l'énergie de survivre à une autre chute. Je ne sais pas si je m'en relèverai. C'est pour ça que cette fois, ce ne sera pas basé sur des paroles. Mais sur des actes constants. Pas de précipitation. Pas de dépendance émotionnelle. Et surtout, Dieu au centre de chaque décision. Cette prière montre une vraie transformation. Avant, tu demandes à s'en donner. Aujourd'hui, tu offres sans exiger. C'est souvent le signe d'un cœur changé. Dieu regarde à la sincérité. Pas à la rapidité des résultats. Il y a des nuits où je repense à tout. À ces silences, à ces regards blessés. Je me dis que j'ai été aveugle. J'avais une famille, un foyer. Et je l'ai traité comme un acquis. Aujourd'hui, je comprends leur importance. Beaucoup réalisent trop tard. Mais tous ne reconnaissent pas leur faute. Le vrai changement commence là. Dieu peut encore t'utiliser. Même si ta famille ne revient pas. Ta vie n'est pas finie. J'accepte cette possibilité. Même si elle me fait mal. Je veux être un homme droit. Pas pour récupérer grâce. Mais parce que c'est juste. Parce que Dieu m'a relevé. C'est une parole mûre. Quand Dieu devient la motivation principale. Et non le bénéfice personnel. Alors le cœur est réellement transformé. Continue sur ce chemin. Même s'il est solitaire. Si un jour elle me parle de nouveau, je ne lui demanderai rien. Je lui dirai seulement la vérité. Que je l'ai aimé mal. Que je n'ai pas su protéger notre foyer. Et que je lui souhaite la paix. C'est parfois le plus grand acte d'amour. Laisser l'autre vivre librement. Sans pression, sans culpabilité. Dieu voit ce genre de posture. Il honore les cœurs sincères. Même dans le silence. Perdre ma famille m'a brisé. Mais cette brisure m'a réveillé. Je ne connaissais pas leur valeur. Je croyais avoir du temps. Aujourd'hui, chaque souvenir me parle. Et m'enseigne l'humilité. Alors laisse cette leçon te transformer. Ne retourne pas en arrière. Marche droit, même sans garantie. Dieu est juste et patient. Il restaure parfois autrement que prévu. Mais toujours pour le salut de l'âme. Je vois bien que tu veux mon bien. Et je sais que tu n'agis pas par naïveté. Mais mon cœur résiste encore. Il se protège instinctivement. Je ne ressens pas l'amour. Seulement la fatigue et la méfiance. L'amour ne revient pas toujours en premier. Parfois, c'est la sagesse qui ouvre le chemin. Tu n'es pas obligé d'aimer tout de suite. Tu peux simplement observer. Avancer lentement, sans promesse. Et te retirer au moindre signal d'alerte. Quand je pense aux nuits sans sommeil, aux couches, aux pleurs, aux rendez-vous médicaux, j'avoue que j'ai peur d'être seule. Pas émotionnellement. Mais physiquement, moralement. 2 bébés, c'est énorme. Et c'est là que je voulais en venir. Avoir un père impliqué peut faire une différence. Pas un mari parfait. Mais un homme responsable et présent. Si Nathan montre cela sur la durée, alors peut-être que Dieu est à l'œuvre. Je ne promets rien. Je ne veux pas donner de faux espoirs. Ni à lui, ni à moi-même. Mais je reconnais que fuir toute possibilité peut aussi être une peur déguisée. Et je ne veux plus être guidé par la peur. C'est tout ce que je voulais entendre. Pas un oui aveugle. Mais un cœur ouvert et vigilant. Dieu honore ce genre de posture. Il te guidera pas à pas. Sans te forcer. Alors voilà ce que je peux dire. Je vais essayer. Pas pour sauver un mariage à tout prix.
mais pour être en paix avec ma conscience. Pour ne pas dire un jour que je n'ai pas essayé. Et pour mes enfants. Je suis fière de toi, Grâce. Pas parce que tu acceptes, mais parce que tu décides en vérité. Je serai là, quoi qu'il arrive. Pour t'aider, te protéger, t'écouter. Tu n'es pas seul dans ce choix. Nathan, avant que je parle de tout le reste, je dois te dire quelque chose d'important. Ce n'est pas facile pour moi. Mon cœur tremble encore. Mais la vérité doit sortir. Je suis enceinte. Enceinte? Grâce. Tu es sérieuse? Mon Dieu. Je ne sais même pas quoi dire. C'est une grâce que je ne mérite pas. Merci Seigneur. Ne te réjouis pas trop vite. Cette nouvelle ne répare pas tout. Tu m'as humilié. Tu m'as fait honte devant ma famille. Devant l'Église. Devant moi-même. Je le sais. Chaque regard, chaque silence me revient. J'ai oublié Dieu. J'ai cru que je contrôlais tout. Je me suis laissé faire. Et le péché m'a envahi. Je ne reconnaissais plus l'homme que j'avais épousé. Tu mentais sans trembler. Tu volais sans remords. Et tu priais comme si de rien n'était. J'ai porté ta chute sur mon dos. Ça m'a brisé. J'étais aveugle. Mon arrogance me faisait croire que j'étais au-dessus de tout. Même au-dessus de Dieu. Je parlais mal au pasteur. Je méprisais les conseils. Aujourd'hui, j'ai honte de cet homme. Je ne te parle pas pour te condamner. Je te parle parce que j'ai choisi la vérité. J'ai choisi de ne plus vivre dans la haine. Je te pardonne. Pas parce que tu es innocent, mais parce que je veux être libre. Tu me pardonnes? Même après tout ce que je t'ai fait? Je n'ai aucun mot. Je ne mérite pas ça. Je ne mérite même pas de rester ici. Mais merci. Joanne, j'ai quelque chose à te dire. J'ai retrouvé un travail. Un bon travail, stable. Quand on m'a appelé, j'ai tremblé. Pas de joie excessive. Juste de la reconnaissance. Je suis soulagé de l'entendre. Je sais combien cette période a été lourde. Mais je veux être honnête avec toi. J'espère que tu resteras humble. Que ce travail ne reprendra pas toute la place. Que ton cœur restera à sa bonne position. Je comprends ta crainte. Moi aussi, j'ai peur parfois. Parce que je sais d'où je viens. Mon orgueil m'avait dépassé. Je me croyais plus fort que je ne l'étais. Et j'ai payé le prix. Je t'ai vu changer. Je t'ai vu prier en silence. Te taire là où tu parlais trop. Écouter là où tu imposais. Mais l'élévation teste toujours l'homme. Encore plus que la chute. Aujourd'hui, je le sais. Quand Dieu nous élève, ce n'est pas pour nous faire briller. C'est pour nous rendre responsables. Avant, je montais seul. Maintenant, je veux marcher avec lui. Alors rappelle-toi de cette maison. De ces jours sans réponse. De ces nuits sans sommeil. Rappelle-toi de ta prière tremblante. Que ton travail ne remplace jamais Dieu. Ni ta famille. Je n'oublierai pas. Parce que cette chute m'a marqué. Elle m'a vidé de mes certitudes. Mais elle m'a rempli de sagesse. Je sais maintenant que sans Dieu, tout succès est fragile. Écoute-moi bien. Le pardon ne veut pas dire oublier. Ni effacer les conséquences. La confiance est brisée. Et elle ne reviendra pas en un jour. Il y aura un temps d'épreuve. Je l'accepte. Même si ça prend des mois. Même si ça prend des années. Je ne te demanderai rien. Je veux juste changer réellement. Devant Dieu et devant toi. Je poserai des limites. Je ne fermerai plus les yeux. Je ne protégerai plus ton image. Si tu rechutes, je partirai. Je ne sacrifierai plus ma paix. Ni celle de mes enfants. Je comprends. Cette fois,
Je ne promets pas avec des mots. Je veux prouver avec des actes. Je veux redevenir un homme droit. Un père digne. Même si je dois commencer de très loin. Ces enfants ne sont pas une récompense. C'est une responsabilité sacrée. Je veux un foyer basé sur la vérité. Pas sur la peur. Pas sur l'apparence. Mais sur Dieu. Je veux apprendre à marcher humblement. Ne plus me croire infaillible. Ne plus jouer un rôle. Je veux écouter Dieu à nouveau. Et t'écouter, toi. Même quand ça fait mal. Alors on avancera lentement. Un jour à la fois. Sans faux espoir. Sans pression. Si Dieu est au centre. Le reste suivra. Merci de ne pas m'avoir fermé la porte. Merci pour ce pardon que je ne mérite pas. Je sais que je t'ai fait tomber. Mais je veux me relever autrement. Avec Dieu cette fois. Et dans la vérité. Si tu montes à nouveau, je veux monter avec toi. Pas derrière toi. Pas en te rattrapant. Mais côte à côte. Dans la vérité. C'est exactement ce que je veux. Je ne veux plus être au-dessus. Ni devant. Je veux être aligné. Avec toi, avec Dieu. Avec ce que je suis vraiment. Alors protège ton cœur. Plus que ton poste. Plus que ton salaire. Plus que ton image. Parce que tout peut s'enlever. Sauf ce que Dieu bâtit en toi. Ce travail n'est pas une couronne. C'est une mission. Je n'y vais pas pour prouver. Mais pour servir avec intégrité. Si un jour Dieu me dit d'arrêter, je lui obéirai. Ces paroles me rassurent. Parce que je n'ai plus besoin d'un héros. J'ai besoin d'un homme vrai. Présent. Humble. Et dépendant de Dieu. Avant, je voulais impressionner. Aujourd'hui, je veux être fidèle. Avant, je courais après l'élévation. Aujourd'hui, je marche dans l'obéissance. Dieu m'a relevé doucement. Et je veux rester à genoux intérieurement. Alors chaque matin, souviens-toi de remercier Dieu. Avant de remercier ton patron. Avant de remercier ta force. Parce que tout vient de lui. Et tout peut retourner à lui. Je n'oublierai jamais cette leçon. Mon orgueil m'avait dépassé. Mais aujourd'hui, je comprends. Quand Dieu nous élève, c'est pour nous rapprocher de lui. Pas pour nous éloigner. Alors allons de l'avant. Pas dans la peur. Mais dans la vigilance. Que ce nouveau départ reste sain. Que Dieu reste au centre. Et que l'humilité nous garde. Mes frères et sœurs, si je me tiens devant vous aujourd'hui, ce n'est pas parce que ma famille est parfaite. C'est justement parce qu'elle ne l'a jamais été. Ma sœur Grace et mon frère Ézéchiel ont retrouvé une foi qu'ils pensaient perdue à jamais. Ils ont traversé la colère, la déception, le silence de Dieu. Mais ils ont compris que même quand on s'éloigne, Dieu, lui, ne s'éloigne jamais. Nathan, mon beau-frère, que beaucoup ici connaissent, a retrouvé le droit chemin. Il s'est repenti sincèrement. Il a reconnu ses fautes, sans excuse, sans justification. Aujourd'hui, il travaille avec honnêteté. Il reconstruit pas à pas. Et bientôt, il sera père. Tout cela, nous ne l'avons pas vécu facilement. Il y a eu des larmes, des ruptures, des portes fermées. Ce qui est arrivé à mon frère Ézéchiel nous a tous marqués. Son orgueil l'avait dépassé. Il pensait pouvoir tout contrôler. Mais parfois, Dieu permet la chute pour sauver l'âme. Il faut apprendre à être reconnaissant envers Dieu. Comprendre que l'être suprême ne se moque pas. On ne peut pas se croire plus grand que lui. L'arrogance détruit plus vite que la pauvreté. Mais l'humilité ouvre des chemins que l'argent ne peut pas acheter. Aujourd'hui, Ézéchiel a fait son expérience. Il a appris. Il a changé. Il a retrouvé le bon chemin. Il travaille avec honnêteté. Et surtout, il est profondément reconnaissant envers Dieu. Moi, je continue à prier pour ma famille. Je continue à les aider, à ma façon. Avant, c'était pire. Aujourd'hui, c'est mieux. Pas parfait, mais aligné. Nous sommes tous sur le droit chemin.
Ma sœur Grace a donné une autre chance à Nathan. Ce n'était pas facile. Mais parfois, quand on est humain, on fait des erreurs. L'essentiel, ce n'est pas ce qu'on a fait. C'est ce qu'on fait après. C'est le cœur avec lequel on se relève. Je ne sais pas ce que vous traversez en ce moment dans votre vie. Mais je veux vous dire une chose. Soyez reconnaissants envers Dieu. Pour votre santé. Car dans ce monde, il y a des gens riches sans paix, et des gens riches sans santé. La santé est la plus grande richesse. La paix intérieure est un trésor. Même quand on n'a pas beaucoup d'argent, si on a Dieu, on a déjà beaucoup. L'orgueil peut nous faire de grandes erreurs. Mais le changement est toujours possible. Il faut prier. Persévérer. S'humilier. Et croire que Dieu restaure ce que nous pensions perdu. Si notre famille est debout aujourd'hui, ce n'est pas parce que nous sommes forts. C'est parce que Dieu est fidèle. Et si lui l'a fait pour nous, il peut aussi le faire pour vous. Seigneur Dieu Tout-Puissant, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Merci pour le souffle de vie que tu nous donnes chaque matin. Merci pour la protection visible et invisible sur nos vies. Même quand nous tombons, tu restes fidèle. Même quand nous doutons, tu ne nous abandonnes jamais. Seigneur, pardonne-nous nos fautes, pardonne nos paroles dures, nos pensées orgueilleuses, pardonne nos actes que nous avons faits loin de ta volonté. Nous reconnaissons aujourd'hui que sans toi nous ne sommes rien. Nous avons cru être forts, intelligents, invincibles, mais la vie nous a appris que tout vient de toi. Seigneur, relève ceux qui sont tombés, console ceux qui pleurent en silence, donne la paix à ceux dont le cœur est troublé. Guéris les blessures visibles et invisibles, restaure les familles brisées, réconcilie les cœurs remplis d'amertume. Seigneur, apprends-nous l'humilité, apprends-nous à être reconnaissants même dans le peu. Quand tu nous élèves, aide-nous à rester simples. Quand tu nous corriges, aide-nous à comprendre. Que notre orgueil ne nous éloigne jamais de toi, et que ta sagesse guide chacun de nos pas. Nous te confions nos projets, nos familles, nos enfants, nos mariages, nos relations, notre travail et notre avenir. Ouvre des portes que personne ne peut fermer. Ferme celles qui ne viennent pas de toi. Donne-nous un esprit de discernement, et un cœur obéissant à ta parole. Seigneur, nous te remercions pour la santé, car elle est une richesse que l'argent ne peut acheter. Nous te remercions pour la vie, pour chaque jour supplémentaire que tu nous accordes. Apprends-nous à ne pas envier, mais à bénir et à aimer sincèrement. Seigneur, aide-nous à changer, non seulement par des paroles, mais par des actes. Aide-nous à marcher dans la vérité, à travailler avec honnêteté, à aimer avec sincérité, et à pardonner comme tu nous pardonnes. Aujourd'hui, nous déposons tout à tes pieds, nos peurs, nos regrets, nos erreurs passées. Nous choisissons la foi plutôt que la peur, l'amour plutôt que la haine, l'humilité plutôt que l'orgueil, et la lumière plutôt que les ténèbres. Merci Seigneur pour ta grâce infinie, merci pour ta patience envers nous. Que ton nom soit glorifié dans nos vies. Que ta paix règne dans nos familles. Que ton amour nous transforme chaque jour. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bienvenue chez Consodie France Glen. On partage nos leçons chaque semaine, des histoires pleines de morale et de bien. Ici on pense à l'avenir serein.